humble acceptance of the will of God. Kung di kita kadawat sa kabubuton sa Dios, bisan pag magsigi kag gamit anang mga asin, tagpila na nakabalding asin imong dadon, tubig tagpila ka baril, tagpila ka galon, bisag puston pa na nimo imong lawas anang gipangkawit nga mga rosaryuhan, mga scapular, mga crucifix, putos na ng imong kwarto, naalang yapon ang yawa. Basta dili ta kamaong mudawat sa kabubuton sa Dios. Dili niya imong tupad. Tingna nakadawat lakas imong naong. Nakana yung naong nimong natural ba? Nakadawat ra ka o nangusab na kag maayo? Nakana. Ginagmay lang usa na. Pero di ka kadawat ana imo